Y les quería platicar de dónde venimos. Turmix de México es la fábrica que hace esta máquina. ¿Sí conocen a Turmix? Sí. ¿Sí han oído hablar de Turmix? Sí, sí, sí. ¿Verdad? ¿Algún producto en especial que conozca, señora Columba? Un extractor. Los extractores, ¿verdad? Bueno, Turmix tiene más de 60 años de excelencia y servicio en lo que se refiere a aparatos electrodomésticos como son los extractores, los purificadores de agua, asadores de carne. Y bueno, hoy vengo a presentarles este maravilloso producto que se llama Robot de Turmix. Y estoy aquí para informarles primero que nuestra planta se encuentra ubicada en Ocoyoaca, Toluca, Estado de México. Y pues bien, déjenme hacerles otra pregunta antes de pasar directamente a Robot. Señor Luis, señora Columba, ¿cómo creen que esté su casa? ¿Limpia, muy limpia, sucia, muy sucia o de cabeza? ¿Cómo crees que esté, Columba? No, limpia, limpia. Limpia, por supuesto, Sí, ¿verdad? sí, Se ve sí, así, sí. así a simple vista. Bueno, pues déjenme comentarles, ¿para qué fue diseñada Robot? Ustedes saben que hay dos tipos de contaminación. La contaminación externa, que los medios de comunicación masiva diariamente nos informan por medio de lo que es la televisión, el radio, el periódico, acerca de los IMECAS, el ozono, todo esto, ¿no? Pero ¿han oído hablar acerca de la contaminación interna? Muy poco. Sí, he oído algo de... Sí, pues déjenme platicarles, fíjense, esto es muy fácil de ver. ¿Sí han notado cuando abren sus cortinas que entran los rayos del sol que siempre hay algo flotando en el ambiente? Sí. Sí, ¿verdad? ¿Qué le llamamos? Polvo. Polvo. ¿No? Ahorita no tengo los rayos del sol a mi favor, pero traigo esta lámpara. Quiero que se fijen entre mi mano y la lámpara, por favor. ¿Qué alcanzan a ver? Sí, Como partículas. pelucitas. Ajá. Polvo pelusa, ¿verdad? Nosotros le llamamos polvo pelusa. Los científicos lo llaman contaminación interna, pero no solo es polvo pelusa, son gérmenes, bacterias, microorganismos. ¿Por dónde creen que entra toda esta contaminación que hay dentro de su casa? ¿Por las ventanas? Puertas. Por las ventanas, puertas, rendijas, entra por todos lados, pero ¿qué creen? Principalmente entra por medio de la suela de nuestros zapatos. Hay un dato que nos da el Instituto Nacional de Nutrición que nos dice que aproximadamente 6,5 millones de personas defecan diariamente al aire libre. Esto sin contar con la defecación de animales, perros, gatos, roedores, la gente que escupe, todo esto se poluciona, se hace polvo, lo pisamos y de regreso lo dejamos en pisos, tapetes, alfombras. ¿Cuántas veces no llegamos y subimos los pies a los sillones o a las camas y con nuestro ir y venir dentro de la casa lo movemos y eso es lo que estamos respirando? Fíjense. Wow. ¿Qué terrible, ¿verdad? Y bueno, pues déjenme decirles aquí en esta gráfica, como lo pueden ver, que dice que los seres humanos necesitamos de 3 cosas fundamentales para vivir, como son alimentos, agua y aire, pero en mayor cantidad del aire. Por ejemplo, señor Luis, ¿cuánto tiempo cree que podemos estar sin comer? No sé, unos 40 días. Algunos días, ¿no? Sin tomar agua, Columba. Un día. Un día, ¿verdad? O uno o varios días. La verdad es que podemos aguantar algunos días, pero ¿cuánto tiempo podemos estar sin respirar? No, pues no más de un minuto. Pues bien, los médicos nos dicen que después de 3 minutos es automáticamente la muerte cerebral. Lo que podemos constatar aquí es que el aire es sumamente importante para nosotros y si está tan contaminado fuera como dentro de la casa, pues no es de extrañarnos que tengamos muchos de estos síntomas como son dolores de cabeza, mareos, garganta dolorida, falta de aire, tos, ojos irritados, nariz tapada, hasta llegar a lo que son las terribles alergias o asma que atacan a niños y adultos por igual. Como les mencionaba en un principio, si conocen a alguien, si se recuerdan, pues no olviden de ponerlo ahí en la lista. Pues bien, para avalar esto que les platico, traigo 2 testimonios. Este que es de recortes de un periódico que nos dice la contaminación casera tan peligrosa como la ambiental. Y este es un artículo internacional de un libro escrito por el doctor Alfred Sam, un reconocido alergólogo en los Estados Unidos. Y el título de su libro, ¿Por qué su casa puede ser nociva para su salud? ¿Alguna vez se habían imaginado esta así tan fuerte de su casa? No. La verdad es que siempre llegamos a casa y creemos que aquí es nuestro refugio, que no nos va a pasar nada, pero déjenme platicarles que en el capítulo número 2 de este libro, el doctor Sam nos dice que el polvo hogareño es peor de lo que creemos, ya que hay 3 posibles contaminantes dentro de nuestra casa, como pueden ser plantas, animales o bien productos fabricados por el hombre. Y dentro del grupo de los animales se encuentra este animal. ¿Sí lo conoces, Columba, señor Luis? Sí, yo sí, es el ácaro famoso. Exactamente. ¿Qué sabe acerca del ácaro, señor Luis? Bueno, que está en la piel, come nuestra piel. Que está en los, no sé, en colchones, almohadas. Así es su hábitat ideal. Por ejemplo, esta foto, déjenme les cuento que está tomada de la piel de un ser humano, así es como los traemos en la piel. Obviamente aquí está 300 veces ampliado su tamaño normal, los ácaros son microscópicos, son de la familia de los arácnidos y bueno, los ácaros nacen, crecen, se reproducen y mueren en el polvo.
pero se alimentan, como bien lo mencionan, de las células muertas de nuestra piel. Ahora, lo peor de esto es que defecan en nuestra piel. Eso es lo que nos causa irritación. Los científicos nos dicen que los ácaros comen entre 25 y 30 veces al día, que son las mismas que defecan. Y de cada 10 veces que nos rascamos sin causa aparente, 9 veces son por culpa de este animal. ¿Y cuántas veces no nos rascamos durante un día y ni siquiera volteamos a ver qué tenemos, verdad? Y es automático lo que hacemos. Como bien mencionas, Columba, el hábitat ideal de estos animales son los colchones. Ahí tienen humedad, obscuridad, calorcito, pero sobre todo tienen alimento. Cada vez que nos acostamos se nos desprenden las células muertas de la piel, se cuelan a través de la sábana y bueno, ahí están felices de la vida. ¿Y ustedes tienen algo para limpiar sus colchones por dentro? No. Normalmente, ¿qué les haces, Columba? Pues con la mano lo sacudo. O con la misma sábana, ¿no? Bueno, déjenme platicarles más adelante, les voy a mostrar cómo con robot ustedes pueden limpiar perfectamente sus colchones, quitar esta concentración tan grande de ácaros y evitar problemas respiratorios dentro de la casa. Esto va a ser un poco más adelante. Ya por último, y antes de pasar al robot, quiero comentarles por qué la contaminación que hay fuera de la casa no es tan peligrosa. Y esto es porque la naturaleza es muy sabia. A base de agua, en cualquiera de sus formas, como puede ser lluvia, rocío, granizo o nieve, pasa a través del ambiente precipitando toda esa contaminación y la deja, bueno, pues en la primera superficie que ve. Y ustedes lo han visto fácilmente, por ejemplo, en los autos. Todos los días nuestros autos amanecen sucios, ¿cierto, señor Luis? Sí, claro. ¿Verdad? En las mañanas, ¿cómo sentimos el ambiente cuando salimos temprano de casa, Columba? Fresco. Sí, fresco. Limpio, porque ya actuó la naturaleza fuera de nuestra casa. Pues bien, robot va a hacer lo mismo que la naturaleza, pero a la inversa. En lugar de pasar agua a través del ambiente, va a meter todo este ambiente a través de un baño de agua por medio del principio de hidrodinámica, que es agua en movimiento, va a atrapar todo el polvo y va a dejar escapar el aire totalmente limpio alrededor del robot. Y ahora sí llegó el momento de presentarles al increíble robot. Pues bien, este robot, ¿qué les parece? Está lindo, ¿verdad? El robot consta de dos partes principales. La primera de ellas es este depósito de 3 litros que está fabricado de material ABS, totalmente resistente. Esta es la parte que cubre nuestro motor, que está fabricado de policarbonato, totalmente resistente. Es lo mismo con lo que fabrican las cúpulas de los helicópteros o las ventanillas de los aviones. Pero la parte más importante del robot se encuentra aquí abajo. Esto se llama turbina. Y tiene 3 funciones. La primera es que separa el polvo del aire, la segunda es que separa el polvo y el agua del motor, ya que es una máquina que trabaja a base de agua, y la tercera y más importante es que nos separa de la competencia de las máquinas convencionales, como bien podría ser una aspiradora. Este es el único mantenimiento que tiene el robot. Después de cada uso lo quitan, lo ponen debajo del chorro del agua, se talla, se seca y se vuelve a colocar. Se busca su entrada, se coloca la tuerca y cuando tuerca y turbina juntos den vuelta, como en este caso, la máquina está lista para trabajar. Ahora bien, como les mencionaba, esta máquina trabaja con agua. ¿Me podrían obsequiar agua, por favor? Sí, de la que ustedes toman, ¿tendrán? Sí, claro. Sí. Miren, hasta este nivel tiene aquí un pivote. Si quieren que pase Sergio, por favor. ¿Cómo no? Claro. Pues bien, señor Luis, si yo le dijera ahorita que este recipiente está lavado como lavan uno de sus vasos aquí en casa, ¿usted se tomaría esta agua? Sí, Sí. por supuesto. Por supuesto, ¿verdad? ¿Quieren acercarse y ver qué hay dentro del agua, si son tan amables? ¿Se ve limpia? Sí, está limpio. Ok. Vamos a ver qué sucede cuando prendemos el robot. Se coloca así sobre su recipiente, se cierran sus orejas hacia abajo y hacia arriba y se prende por aquí arriba. Por aquí entra todo el aire que hay en el ambiente. ¿Quieres sentir la sección, por favor? Voy a tomar un poco de polvo y les voy a pedir que observen por aquí cómo entra todo ese polvo. ¿Se alcanzan a ver cómo entra el polvo? Por aquí lo atrapan por medio del principio de hidrodinámica, que es agua en movimiento. Alrededor de la máquina sale el aire totalmente limpio. ¿Cuánto tiempo creen que estuvo prendida la máquina? 30 segundos. 30 segundos, ¿verdad? Mucho menos de un minuto. ¿Quieren acercarse, por favor, y ver qué hay dentro del agua? Mucho más que hace un momento. Señor Luis, ¿usted se tomaría esta agua? No. Por supuesto que no, ¿verdad? No. Columba, tú No, tampoco. no. Pues yo tampoco. Déjenme decirles que si nos llegáramos a tomar esta agua, nos hace menos daño que si seguimos respirando todo este polvo. Nuestro estómago tiene enzimas y jugos gástricos que nos ayudan a que esto no nos haga daño. Pero ¿qué tal nuestros pulmones son húmedos y todo lo que respiramos se va quedando pegado en ellos? ¿Qué les parece este primer paso, que es el lavado del aire con agua? Bien. Excelente. Sí. Fíjate, Columba, con robot podemos decir que vamos a tener una fábrica de aire limpio dentro de la casa, ¿verdad? Sí. El segundo paso es deodorizar, quitar malos olores. Por ejemplo, cuando tenemos reuniones que huele a cigarro, a bebida, comida, cuando freímos chorizo, pescado,
Turmix nos ofrece este desodorante y refrescante de aire. Entre sus ingredientes principales tiene alcohol y glicol, lo mismo que utilizan en clínicas y hospitales para desinfectar ese ambiente. Voy a poner un chorrito, se pone directamente en el agua, yo lo voy a hacer por aquí para hacerlo más rápido y van a ver el resultado que nos da. ¿Qué tal? ¿Sí les llegó? Huele rico, ¿no? A fresco, a limpio. Inclusive con este deodorizante lo que podemos hacer es cortar cadenas de contagio. Cuando tenemos gripa, que nos contagiamos de persona a persona, pues lo podemos usar, limpiamos nuestro ambiente y así vamos a evitar que todos en casa estemos enfermos. Perfecto. ¿Qué te pareció, Columba? Excelente. Excelente. ¿A ustedes les gusta aromatizar su casa? Claro. ¿Sí? ¿Utilizan algo en especial? Pues el glés, esas cosas que se ponen en la... Aerosoles. Así es, fíjense que pues muchos de los productos que conocemos y que compramos fácilmente en los autoservicios, pues son productos que están hechos a base de aceites derivados del petróleo que finalmente contaminan dentro de nuestra casa. Estas fragancias son atóxicas, no nos hacen daño y vienen en 4 aromas. Les voy a poner un poquito de cada uno para que vean qué rico huelen. Este, por ejemplo, es de fresa. Huele rico. Este es de durazno. Huele bien. Este es de pino, pero no es como pinolo, maestro. Es pino como árbol de Navidad. Huele delicioso dentro de la casa. Les voy a pedir que lo huelan. Si notaron, no se mezclan los aromas. El último No. que vamos poniendo es el que va quedando en el ambiente. ¿Sí lo notaron? Sí. Esta es una cualidad que tiene el robot al trabajar con agua en movimiento, ya que no permite que se mezclen los aromas. Y el último paso es hacer una cámara médica. ¿Alguna vez han utilizado vaporizadores o humidificadores? Sí, claro. Sí. Sí, algún día. Fíjense, estos aparatos, al usarlos, bueno, algunos sueltan partículas de agua, otros elevan la temperatura ambiente y se ha descubierto que días después se hace moho, gérmenes, bacterias en la recámara del enfermo, lo cual pues es contraproducente para su salud. En este caso ustedes le pueden mencionar a su médico que tiene una máquina que trabaja a base de agua, le van a poner el medicamento líquido que les haya enviado para esos aparatos, o bien aquí tenemos eucalipto. Se pone directamente en el agua, se prende la máquina de 10 a 15 minutos en nuestra recámara antes de dormir y vamos a obtener una cámara médica, es decir, un aire medicado aproximadamente 8 horas. Aquí el enfermo puede entrar y salir sin que le afecte porque siempre está la temperatura ambiente de toda la casa. Les voy a poner un poco de eucalipto y les pido que respiren profundamente, se siente deliciosa la frescura del eucalipto, ¿sí? Claro. Rico. Rico. Así es. Pues hasta aquí, ¿qué les ha parecido, robot? Buenísimo. Excelente. ¿Verdad? Excelente. ¿Y qué creen? Esta es tan solo la primera parte de robot. Porque esta es exclusivamente lo que es nuestro ambiente. Ya nos limpió el ambiente, le quitó malos olores, lo aromatizó y nos hizo una cámara médica. Pero bien, si nosotros lo que queremos es mantener un aire totalmente limpio dentro de nuestra casa, lo que Turmix nos recomienda es deshacernos de 4 cosas que tenemos dentro de la casa. Estas 4 cosas son el trapo de sacudir, la jerga, la escoba y sobre todo las aspiradoras. ¿Ustedes tienen aspiradora, Columba? Sí. Sí, claro. ¿Me la Sí. podrían permitir un momento? Sí, ¿cómo no? Ok, mientras nos traen su aspiradora, déjenme platicarles por qué lo peor que tenemos dentro de la casa es una aspiradora. Las aspiradoras fueron inventadas hace más de 100 años. Desde entonces han cambiado en diseños, tamaños, colores, precios, pero su sistema siempre ha sido el mismo. Tienen una entrada de aire, una bolsa y una salida de aire. Déjenme decirle, esta bolsa forzosamente tiene que ser porosa, si no explotaría. Si ustedes la vieran bajo un microscopio, verían esto, cómo su tejido es abierto, cómo las partículas más grandes se atoran, pero las más pequeñas pasan a través de esa porosidad y regresan al ambiente. Y para que lo vean más gráficamente, les voy a hacer un modelo de mini aspiradora. ¿Cómo trabajan las aspiradoras con ayuda de robot y cómo trabaja robot? ¿Cuál es la diferencia? Para esto les voy a mostrar su manguera. Esta es una manguera que está hecha de neopreno. Si quieren sentirla, la quieren doblar, pisar, es totalmente resistente. Es lo mismo Sí. con lo que se hacen los trajes de los buzos de neopreno y es muy, muy resistente. Tiene una base de hilo acerado, que la hace más resistente aún. Para hacer esta mini aspiradora voy a utilizar esta manguera y voy a utilizar este accesorio que es el textilero sin las cerdas y vamos a ver cómo trabajan las aspiradoras. Tienen una entrada de aire, vamos a hacer de cuenta que esta es la entrada de aire. Tienen una bolsa de lono de papel, voy a hacer de cuenta que esta es la bolsa de lono de papel de
la aspiradora y tienen una salida de aire. ¿Están de acuerdo que así funcionan las aspiradoras? Sí, Una entrada, una bolsa y una salida de aire. Aquí tenemos estas dos telas húmedas, si me las pones por favor, Sergio. Van a ser el papel de nuestros pulmones. Decíamos que nuestros pulmones son húmedos, Sí. ¿recuerdan? Y que lo que respiramos, si no se queda en la nariz, pues se va directamente a los pulmones. Este va a ser entonces nuestro primer pulmón, lo que respiraríamos con la aspiradora convencional como la que ustedes tienen. Entonces, ¿qué dijimos que va a hacer la limpieza, Luis? La succión. ¿No? ¿La succión? Esto es succión. Ah, no, el ¿Qué paso es? del aire. Paso de aire. ¿Quieres poner tus dedos, por favor? Paso de aire, por favor. Sí. Ok, hay suficiente paso de aire. ¿Y esto cómo se llama? Armónica. Mónica. Armónica. No, no se llama armónica. ¿Saben cómo se llama? Eficiencia. Esto es eficiencia. ¿Sí? Cuando hay ruido es porque hay eficiencia. Está limpiando, hay suficiente paso de aire. Voy a empezar a limpiar. Columba, por favor, ¿quieres poner la eficiencia? A ver qué tal. ¿Ya no hay nada? No, no hay nada. ¿Por qué ya no hay? Columba? Porque falta paso de aire. Exactamente. ¿Quieres sentirlo, por favor, Luis? Meter tus dedos. Eso es lo que hace su aspiradora. ¿Te ha pasado alguna vez que quiere recoger un hilo y que ya no se lo lleva? Ajá, sí. Pero ¿qué tal el ruido que hace? ¿No? Vamos a ver Mucho por qué ruido. razón ya no está limpiando. Y miren por qué ya no está limpiando. No, nada más. ¿Qué tal? No limpias nada. ¿No? Lo que no limpia es con qué lo limpia. Acabamos de ver lo que hace tu aspiradora, ¿cierto? Sí, sí, sí. Sí. ¿Ok? Eso no es lo peor de la aspiradora. Finalmente eso se queda en la bolsa de las aspiradoras. Lo peor es el polvo más finito que pasa a través de ellas y que estamos respirando, que es este. Que está llegando directamente a nuestros pulmones, ¿estás de acuerdo? Sí. Así funcionan las aspiradoras. Ahora les voy a mostrar cómo funciona Robot, cuál es la diferencia. Robot no tiene bolsas, ni tiene filtros. Todo va a dar directamente al recipiente con agua. Lo que sí tiene es una salida principal de aire, en este caso está por acá atrás. Ahí. Y ahí voy a poner la otra tela húmeda para que vean la calidad de aire que obtenemos gracias a Robot. ¿Ok? Aquí tenemos entonces suficiente paso de aire, ¿cierto? ¿Quieres poner tus dedos? ¿Ok? ¿Quieres poner la eficiencia? ¿Qué tal? Perfectamente se escucha. Sí. Mete tu dedo, Luis. Hay eficiencia total. Podemos limpiar y limpiar por todos lados. Inclusive, fíjense, llevarme la tela que habíamos recogido hace un momento. ¿Sí? ¿Quieres poner la eficiencia, por favor? ¿Qué tal? ¿Y hasta cuándo creen que se acabe esta eficiencia? No se acaba. Nunca acaba. Cuando la apaga. Hasta que la apaga. Así es como trabaja Robot. Pero lo mejor de Robot es esto. Y quiero que lo vean. Es un aire que sale totalmente limpio. Y ahora díganme, ¿qué aire prefieren respirar? ¿El aire que están respirando ahorita o el aire de Robot? No, Robot. Robot, claro. Así es, ¿verdad? Pues bienvenidos a la familia Robot, Columba, Luis. Y ahora déjenme mostrarle cómo trabaja su aspiradora, cómo vamos a limpiar toda la casa. Sí. Voy a mostrar este aditamento que es el cepillo textilero. Lo vamos a utilizar para limpiar sillones, sillas, cortinas, galerías de tela, inclusive ropa que nos dejamos de poner durante mucho tiempo y se llena de polvo. Con este cepillo lo podemos limpiar. Le voy a poner estas telas que son exclusivamente para la demostración. Robot no va a utilizar telas. Nosotros lo llamamos radiografía para que ustedes vean lo que puede limpiar. ¿Me ayudas, por favor? Columba, ¿me permite limpiar ahí donde está sentada? Sí, claro. Gracias. Gracias, Columba, por favor. Y mira, Columba. Yo este es el limpié. polvo que no se lleva tu aspiradora. Que sí, se ve Se ve limpio. totalmente limpio, ¿verdad? Pues esto es lo que van a sacar, todo se va a ir directamente al agua, ¿sí? Y miren, este accesorio, si le quitamos las cerdas, como lo usé en un principio, con esto pueden recoger agua. Si lavaron su sala, si lavaron una alfombra, un tapete, con esto pueden recoger agua. La única diferencia es que el depósito tiene que estar totalmente vacío.
ya que inmediatamente se va a llenar. Ok, el siguiente accesorio es el esquinero, que nos ayuda a limpiar todas las orillas de los sillones, las orillas de los pisos, todas las esquinas. Entra con este pin, simplemente lo oprimimos, entra aquí al hoyito y es suficiente. Pues